Haftalardır öksürüyorsunuz, doktorunuza gittiniz ve bütün tetkiklerinizi yaptırdınız. Doktorunuz her şeyin normal olduğunu mu söyledi? Aslında hiç de yanılmadı. Gerçekten bu seneki salgın tam da böyle seyrediyor. İnatçı, yavaş iyileşen, geçmeyen öksürükle seyrediyor ve bütün tetkikler de normal çıkıyor. O zaman ne yapabilirsiniz? Bitkisel kürleri kullanabilirsiniz. Ihlamur, kekik çayları, kozalak reçeli gibi. Limonlu, ballı kürler, tarçınlı kürler gibi bunları deneyebilirsiniz. Sigara kullanıyorsanız mutlaka sigarayı bırakın. Zararlı alışkanlıklarınızı bırakın. Aynı zamanda D vitamini kullanmayı ihmal etmeyin. Doktorunuzun önerdiği öksürük haplarını eğer kuru öksürükse kullanabilirsiniz. Uyku düzeninize dikkat edin. Triflo egzersizlerini lütfen ihmal etmeyin ve yapın. İkincil enfeksiyonlara karşı kalabalık ortamlara girmekten biraz uzak kalın ve mutlaka maske takın bu tarz ortamlarda. Ve eğer 2 ayı geçen öksürüğünüz olursa, öksürük 2 ayı geçerse lütfen tekrar doktora gitmeyi ihmal etmeyin. Hoşça kalın.